Kartheiser. Här Kartheiser, Dir hutt d'Wuert. Här President, Dir Dammen an Dir Hären, wann een nëmme siwe Minutten huet wéi mir elo, da muss ee sech an der Begeeschterung fir de Projet heiansdo kënne méi kuerz faassen. Dofir vu menger Säit emol e Merci un d'Madame Rapportrice fir e ganz komplette Rapport. An ech muss soen, dat ech mech bei bal allem, wat meng 3 Virriedner bis elo gesot hunn, wat dat Wichtegt an dat Nëtzlecht vum Sport ugeet an dat Gesond, nëmme kann uschléissen. Ech wëll also dat elo net nach eng Kéier widderhuelen, mee ech wëll déi Zäit, déi mer elo hunn, profitéieren, fir meng Oppositiounsaarbecht ze maachen a vläicht dem Här Minister, der Regierung e puer méi kritesch Froen ze stellen iwwert dëse Projet, wat e puer Volete vum Finanzement ugeet. Dir hutt so gesot, Här Minister, also, oder d'Rapporteure, ech mengen, Dir selwer kritt nach d'Wuert, mee d'Madame Rapportrice huet jo och gesot, dat sinn 100 Milliounen elo, déi mer do investéieren, an et wär e Spuereffort gewiescht, well et wär am Ufank op 120 Milliounen ugesat. Dofir ass meng Fro un Iech, Wat sinn dann déi 20 Milliounen, déi Der agespuert hutt? Wéi eng Projeten hutt Der da elo net zréckbehal? A wat fanne mer vun deene Projeten, déi Der net zréckbehalen hutt, dann iwwer Spezialgesetzer eventuell erëm an den nächste Joren? An ënnert dem Stréch, wa mer déi fënnf Joer hannert eis hunn, ass da wierklech gespuert ginn? Et ass eng wichteg Fro an ech mengen och eng berechtegt Fro. Et ass net, datt een d'Wichtegkeet vum Sport domadder a Fro stellt, mee wann an anere Ministèren zum Deel drastesch gespuert gëtt, dat mer gesinn, datt Sozialofbau, kënnt, datt d'Steieren erhéicht ginn, datt d'Familljenzoulage gekierzt ginn, dann ass et och legitim fir ze froen, wéi eng Contributioun an Ärem Ressort zu dem gemeinsame Spuereffort bruecht gëtt. Eng zweet Fro, déi ech wëllt dann stellen och, dat ass, Wéi eng Kritären huelt Der fir Är Subsiden? Sidd Der bereet, déi Politik ze iwwerpréiwen? Mir haten, eben e Virriedner hat geschwat vun de Gemengen. Mee och, Wat fir eng Krittären huelt Dir, wéi ze decidéieren, ob e Projet kann ënnerstëtzt ginn? Dat heescht, riicht Der Iech no de Besoinen oder no den Devisen, no de Käschtepunkten? Et ass besser, sech no de wierkleche Besoinen ze riichten, fir eeben all Exzesser an de Luxus vu viran ze verhënneren. Mir haten net vill gutt Erfahrungen an den leschte Jore mat enger Bedeelegung vum private Secteur u Sportinfrastrukturen, dat ass richteg. Trotzdeem gëtt et Iwwerleeungen an Ärem Ministère, fir vläicht an eenzel Projeten a mat dem private Secteur zesummenzeschaffen. An denkt Der a verschiddene Sujeten oder verschiddenen Infrastrukturen och direkt mat un eng touristesch Notzung eventuell iwwert d'Land eraus vun eenzelnen Infrastrukturen? Dann muss ech soen, déi Diskussioun ëm d'Parkplazen, déi ass relativ schwéier nozevollzéien. Wann een hei an der Stad oder op anere Plaze grouss sportlech Infrastrukture mécht, wou och grouss Evenementer a grousser Zuel solle stattfannen, fir se iergendwéi ze amortiséieren oder vläicht souguer ze rentabiliséieren, dann ass et schwéier, vu viran den Aspekt vun de Parkplaze wëllen auszeklameren an nëmmen op d'Transports publics ze verweisen. Ech mengen, datt dat eng Méiglechkeet oder besser eng e Wee ass, deen d'Regierung eis do opzeechent, dee bei groussen Evenementer chaotesch Verkéierszoustänn ka provozéieren. An dofir wär et vläicht gutt, och hei e klärend Wuert iwwert d'Noutwendegkeet oder de Verzicht vun der Säit vun der Regierung op Parkplazen ze héieren. Op jidde Fall, ech mengen, et muss ee, wann een esou Projete plangt, verantwortungsvoll vu viran do virgoen. Wat mech awer elo nach méi beschäftegt, Här Minister, dat ass déi Idee vun där Base de données. Déi Base de données, déi hei an deem Gesetz steet an déi net misst an deem Gesetz stoen, do huet de Statsrot vollkomme Recht, well wann dat elo net géing drastoen, da wär vläicht keng Finanzéierungsbasis an dësem Gesetz, mee et kënnt een ëmmer iwwer e Budgetsgesetz oder en anert Gesetz eng legal Basis dofir schafen. Meng direkt Virriednerin huet gesot, elo géinge mer emol de Finanzement regelen an dann iwwert den Inhalt schwätzen. Mee den Inhalt ass ebe just dat, wat, wat mech net iwwerzeegt. Ech hunn Är Gesetz do zimlech genee gekuckt an dann kucken ech, wat dann elo déi Base de données do soll leeschten. Do soll zum Beispill eng Kartographie vum Sport gemaach ginn, sou als hätt mer nach keng. An Ärem eegene Gesetz hu mer hei eng Kaart vun de Centres nationaux et infrastructures étatiques, Piscine couverte, Hall des sports, multisports, Hall des sports de la ville de Luxembourg, Terrain de football, gazon naturel, Terrain de football synthétique, Hall de tennis couvert, Stade d'athlétisme. An ech sinn iwwerzeegt, an Ärem Ministère sinn där Kaarten nach méi. An da froen ech mech, Firwat brauche mer e Gesetz, fir Kaarten iwwer d'sportlech Infrastrukturen ze zeechnen, wa mer souwäit alles hu wat mer brauchen? Wéinstens ass et, schéngt dat de Fall ze sinn. An da liesen ech an Ärem Gesetz, dat Leit sech kënnten duerch esou eng. Eng Base de données, e besseren Iwwerbléck verschafen, wou se hire Sport kënne maachen. Da kucken ech, wat Äre Ministère publizéiert, sport.lu, dann de Calendrier du sport loisir, schloen iergendeng Säit emol op hei, da liesen ech, dat een hei ka fir Mamm, Papp a Kand bis 4 Jor am Hall Omnisport zu Gosseldange Vun 9 Auer 45 bis 11 Auer Sport maachen, dat ass vläicht eng gutt Informatioun. A mengen Ae geet dat schonn duer. An dat iwwer, ech weess net wivill Säiten, 384, nee 400, 448 Säiten an där Gréisstenuerdnung detailléiert Informatiounen iwwer d'Sportméiglechkeeten hei am Land. An wann et dat gëtt, et gëtt déi Kaarten, da froen ech mech, firwat mer mussen hei eng Base de données opstelle fir Saachen, déi et als wéinstens an deene wichtegsten Aspekter scho laang gëtt. An da froen ech Iech, Här Minister, Well dat wor mer net esou ganz ersichtlech. Wat kascht dann déi Base de données? Wat soll dat do kaschten fir eppes, wou d'Utilitéit awer op jidde Fall mol a priori, soe mer mol, net direkt iwwerzeegend ass? Dann sot Der, et géing eng Simplification administrative domadder ageféiert ginn duerch déi Base de données. Ech hunn dat gelies. Och am Aen vun engem fréiere Beamten, ob dat do dann mech elo géing iwwerzeegen als Simplification administrative, an ech muss soen, et huet mech net iwwerzeegt, wann ech do liesen, Pendant la phase de construction des projets, un processus automatisé dat elo gutt ass, qui permettra d'enregistrer étape par étape l'évolution du projet et d'en assurer un suivi permanent jusqu'à la libération des fonds. Fir mech ass dat do, also als fréiere Finanzdirekter, e vollkomme redundante Prozess mat deem, wat souwisou gemaach gëtt bei all Bauprojet, ouni dat mir géing aliichten, wou do d'Plus-value vu sou engem Projet oder vu sou enger Prozedur ass, déi hei zousätzlech soll ageféiert ginn an där hir Zouverlässegkeet a priori och net evident schéngt. A kuerz gesot, Här Minister, mir wäeren Iech ganz dankbar, bei aller Begeeschterung fir de Sport, mee firwat déi Base de données do, wou do d'Plus-value soll leien, wat déi do soll kaschten a wat se am Vergläich zu deem, wat schonn existéiert an eigentlech ganz gutt fonctionnéiert an zur Zefriddenheet vu ville Leit fonctionnéiert, wat dat do soll méi bréngen. Dat gesot, Här Minister, D'adr ass wéi déi aner Parteien, ech hat hei am Ufank betount, iwwerzeegt vun der Wichtegkeet vum Sport. Si begréisst och déi Approche vun de Plans quinquennale wéi eng Planifikatioun iwwer e puer Joer ze erméiglechen. Mee d'Fro, déi am Abléck an der politescher Aktualitéit am Raum steet, ass awer déi, wéi sech de Sportministère och an den allgemenge Spuereffort vun dësem Land areit an ob net déi Dispositiounen hei am Gesetz, notamment iwwert déi Base de données, einfach superfétatoire sinn an eis an eng Richtung brénge vun iwwerflësslechen, vun iwwerflëssegen neien administrative Laaschten. Ech soen Iech Merci. Merci och dem Här Kartheiser. Domat wäre mer un Enn vun eiser.